Ittoqqortoormiininngaanneerpunga, højskole toqqaarsimavara, ingerlariaqqikkusullunga uninngaannarusunnanga. Kammalaatimik qinnuteqaqqugami, nammineq aamma qinnuteqarniarami. Kisianni qinnuteqanngitsoorama uanga akuerisaarama. Maanga qinnuteqarnikuuvunga nikilaarusullunga illoqarfinninngaanniit. Uku ataasinngussaaq marsip aallaqqaataani atorfininnera maani. 50-inik ukioqarpunga, nuliaqarpunga meeraqarlutalu. Taava aamma maani højskolemi lejlighed taanna najugaqarpugut ilaquttakka ilagalugit. Atuarfimmi maani Knud Rasmussen Højskoliani Inuunerup Atuarfiani erinarsornermi, silami timersornermi, sisorarnermi, illullu iluani timersornermi, taavalu aamma upperisarsiornermi, taavalu aamma angalaarnermi soorlu umiatsiaaqqanik, ukiakkut aavartitsinermi, pinialunnermi aamma taakkunani ilinniartitsisusarpunga. Sapaatip akunneranut assigiinngitsunik ingerlasarpoq. Soorlu ullumikkut marlunngornermi qulilinngaanniit ulloq qanoq tanneq quligalu missaata tungaanut upperisarsiorneq ingerlanneqartarpoq, ingerlattarparput. Holdi marluugamik atuaqatigiit etsit, allap isumagisarpai, atuartittarpai, taava atuaqatigiit aappai uanga hold to-t ingerlattarlugit. Taava silami timersorneq aamma marlunngornikkut ataatsiminngaanniit sisamanut tanneq qulingiluat tungaanut silami timersorneq, sisorarneq massakkut upernaarnerani ingerlattarparput. Taava tallimanngornikkut ataatsiminngaanniit pingasunut qiteqqunnerata tungaanut hallimi timersorneq ingerlattarparput. Taava aamma erinarsorneq sisamanngornikkut ullaakkut halv time missaani ingerlattarparput. Taava tallimanngornikkut ullaap tungaani aamma 2 timer qulininngaanniit ulloqeqqata missaata tungaanut erinarsorneq atuaqatigiit tamaasa ingerlattarpakka aamma. Tassa tamarmik assigiinngitsumik soqutigisaqarput, ilaasa erinarsorneq, nipilersorneq piginnaaneqarfigivaat, ilaasa assassorneq soqutigisaqarfigivaat pikkoriffigalugu, ilaasa aamma silami timersorneq, sisorarneq, ilaat aatsaat misiliigaluarlutik aamma illup iluani timersornermi soqutigisaqartorpassuupput, pikkoriffeqarlutik, ilai volleyballimik imaluunniit isikkamik arsarneq, allanillu pikkoriffinnik peqartunik atuartuuteqarpugut. Uanga holderisanni ingerlatanni upperisarsioqatigiit imaluunniit ilagiit assigiinngitsut pulaartorisarpagut nassuiaatillugit, upperisartik nassuiaatigalugu. Soorlu ullumikkut upperisarsioqatigiit bahaiit pulaartorivagut. Taava massakkut nassuiapput taqqamani oqaluttuarlutik. Taava ilinniartut kingusinnerusukkut apeqquteqarsinnaassallutik. Upernaap ingerlanerani taamatut paarlakaatissapput, marsimi paarlaattussaavugut hold et-itullu atuaqatigiit. Taava uanga hold et-it ingerlatilissavakka qaammat ingerlateriarlugit taamatut paarlaattarluta. Assigiinngitsunik sammisaqartarput, ilaanni DVD-mik isiginnaagaqartarput. Soorlu uanga kristumiussutsimut tunngassuunerusumik atuartitsineq ingerlassinnaasarpara. Taava aamma atuartut, ilinniartut ilai assigiinngitsunik upperisaqartarput, ilai upperisaqanngitsut, Guutimut upperisaqanngitsut, ilai allanik upperisaqartiterlutik. Ilai nalornillutik pisarput. Suulummik ateqarpunga, Ittoqqortoormiininngaanneerpunga, højskole toqqaarsimavara inuttut tassa ingerlariaqqikkusullunga uninngaannarusunnanga misileraarusullunga Sisimiut tikikkusukkakku. Qanoruppa taava højskolernerit? Sinnartoornalaarpoq. Kisianni ajunngilaq. Ilikkagaqarluni atuaqatitaartut, tassa inuit nutaat ilikkarallit nuanneqaat. Maaniinneq nuannariuk? Ja, ajunngeqaaq. Soorlu suut sammisarpisigit? Silami sisorarneq, taavalu assigiinngitsut Atuartut sammisaqalaartarpugut. Taava kisianni uanga silami sisorarnitut toqqarnikuugakku ajunngilaq. Assassornerlu taavalu aamma sanalunneq, assassorneq, silami sisorarnerlu. Ineqatigikkuutaarpisi maani? Ja. Ila immaqa angajalliunerit kisimiipput taava kisianni uagut ineqateqarpugut højskoleni. Qanorippa? Ajunngilaq sungiukkiartuaarput, tassa sungiupparput. Aallaqqaammut allanalaaraluarluni kisianni ineqatimik tatiginnikkaanni ajunngeqaaq. Maaniinnermi Sisimiuninnerit? Ajunngeqaaq. Nuanneq ajunngilaq. Misigisaqarnalaarpoq. Soorunami aallarteqqaaraangamik soqutiginninnerat annertusarpoq kisianni aamma inuttut ineriartornerat eqqarsaatigalugu inuttut ataasiakkaatut nakkalaartarput. Taamaammat nukippassuit atorlugit, siunnersorlugillu oqaloqatigalugillu, inuttut qaffaqqinnissaq taanna annertoorujussuarmik aamma imaqartarpoq. Sulisugut pikkorissut oqaloqatiginninnermik, tassa ilinniartut tamaviisa ataasiakkaarlugit oqaloqatigisarpagut, inuttut alloriaqqinnissaat eqqarsaatigalugu. Soorunami aamma ilai siunissaminnik qanoq ilinniaqqilerumaarnissaminnik nalornisut aamma soorunami siunnersorlugillu pisarpagut, qujanartumilli amerlasuut maaneereernermi kingorna alloriaqqittarput. Ilinniaqqillutik aallartissimagaangat naammassisartut aamma nuannaarutigingaatsiartarpugut. Imaanngilaq atuarunnaaraangata malinnaaffigiunnaartarigut kisiannili tassa suli tutsiuttuartarput ilinniartuutigut qanorlu ingerlanertik oqaluttuarilaartarlugu aamma uagutsinnut tamanna nuannertartorujussuuvoq ilinniartuutigut tigisimasagut eqqarsaatigalugit. Uanga Nukisuila Simonsenimik ateqarpunga, 18-inik ukioqarpunga, Narsarmiininngaanneerpunga, 0-lik pigisaa nunaqarfimmi. Ulluinnarni nipilersorneq aallartarpara. Soormita højskole qinersimaviuk ilinniarfigeqqissallugu? Allaqqanikuugaluarpoq nipilersorneq imaattoqassasoq, qulequtaqassasoq. Nipilersorniusoralugu maani qinnuteqarpoq. Qanoq ippa maaniinnerit? Siullermik pakatsinalaarpoq. Tikeqqaaratta pakatsilaarnikuuvoq. Sooq? Isumaqarnikuuvunga nipilersornermi, tassa nipilersorneq sammissallugu. Aamma qinnuteqarfissamik allaqqagami nipilersorneq sammissagipput. Kisiannimi arlaanni tiimeqaatigisarparsi ilaa? Joo. Qanoq ippa? Aju, nuanneqaaq. Soorlu nipilersorneq soqutigingaatsiarakku? Joo. Sooq qanoq? Qaammatip tulliani pinguseriaanngussaq tusarnaartitsiumaarpugut. Sumi? Højskolemi maani katersortarfimmi, aamma neriuutigaarput Raajami imerniartarfimmi. Suut nipilersuutit illit atortarpigit? Trommit, massakkut trommer. Nuann. Ai. Ukioq manna højskolemi maani immikkut qulequtarigatsigu, erinarsorneq imaluunniit nipilersorneq. Taava aamma aappaattut silami timersorneq, soorlu sisorarneq eqqarsaatigalugu nutaanik sisoraatitaarnikuupput. Taava massakkut upernaamut aasseertoqartussaavoq. Taava taassuma tungaanut aamma ilinniartut piukkunnarsarpagut peqataarusuttut miki aasseertoqarsinnaavoq. Naatsumut peqataalluni aamma kaammattuuvunga ataasiakkaanut 100 kilometertoqarsinnaasoq. Tassa maannakkorpiaq ilinniartut sulisut sisamaapput, allaffimmiugut marluupput, ilinniartoqarpugut ataaseq maannakkorpiaq Nuummiippoq. Taavalu piginnaanngorsartumik aamma allaffimmiittoqarluta. Iggavimmi sulisugut tallimaapput, tassa ullaakkut ulloqeqqanut unnukkorsiornerillu tamaviisa pisarput aamma Iggavimmi sulisuut tassa pikkorissorsuummata, oqaatigiinnarsinnaavara, perlertoqarneq ajorpoq kisiannili ilaatigoriarlutik ilinniartuuteqaratta nerisassaminnik kajumigisaqanngitsut taamaammat immaqa sinerissami tusartarunnarsivaa perlerpunngooq uffalu nammineq taanna aalajangeralugu mamaagisartik neriniarnagu aalajangeraangamik allanik igganneqarnaviannginnamik. Kisiannili soorunami ilinniartuuteqarpugut aamma nerisassanik sapigalinnik taakkua soorunami immikkut sapigaqarpata iggavimmiut eqqumaffigisarpaat taava allanik piareersussinnaasarlugit nerisassanik. Iggavimmiut tallimaapput aammalu iggavimmi ilinniartoqarpugut, aamma taanna pingaartitaavarput inuiaqatigiinni aamma ilinniaqqittunik kaammattuiuarnissarput pingaaruteqarmat suliffinni misiliisunik tassa ingerlataqarpugut. Taassuma saniatigut eqqiaasut marluk aamma maani sulisoraagut. Taavalu Pitileqarfik aamma illorsuup iluani suliassaalaqartuartarmat Pitileqarpugut. Aamma taanna saniatigut ikiorteqartarpoq pisariaqartitsinerit aallaavigalugit. John Simonsen ateqarpunga, Tasiilaminngaanniit, maanga qinnuteqarnikuuvunga nikilaarusullunga illoqarfinninngaanniit. Qanoq ippa maani højskolerluni? Ajunngilaq. Alloriarnarpoq. Ineriartornarpoq. Ja. Iluaqutigaajuk? Iluaqutaalaarpoq. Soorlu suut sammisarpit sinimmita taava? Uanga qimma. Qilaasiorneq aamma sunammaa taasoq. Sanalunneq. Atuartorparujussuusi maani? Ja. Ikinngutigiinnersoq qanoq ippa? Ajorpiaq. Sooq qanoq? Ila uanga kisimiittarnermi aamma iluarinerusaraakku. Soormi taava kisimiikkusunnerusartutit? Naa. Immaqa aallartornani taamaattuugama. Tassa højskole manna namminerisamik ingerlasuuvoq, tassa qallunaatut taallugu selvejende institution. Kisianni illorsuup nutarternerani aningaasarpassuit atorneqartussaammata maannakkut Namminersornerup Oqartussat Illorsuaq akisussaaffigigallarpaa pissutsit allanngoqqinnissaat tungaannut, taava sanaartorneq tassa naammassiveriarpat taanna qularnanngitsumik immaqa allanngoqqissinnaassaaq. Tassa maannakkut illorsuit nutarternerani tassa Namminersornerullutik Oqartussat pigisutut taaneqarsinnaavoq. Naak siornatigut nammineq illorsuaq ingerlakkallarmat højskole tamakkiisumik pigigaluarai. Tassa manna sapinngisamik ulloq unnuarlu angerlarsimaffiuvoq ilinniartoqarfiullunilu. Tassa ilinniartuugut maani najugaqarput, ilai illoqarfimminngaanneersut namminerisaminnik angerlarsimaffeqarput, kisianni amerlanerpaat tassa maani najugaqarput. Ineeqqat kisimiilluni najugaqarfissat ataasiakkaannguit pigaagut, kisianni amerlasuut ineqatigiikkaarlutik ineqatigeeqqapput. Taakkualu tassa maannakkorpiaq 55 inissat ulikkaaqqajupput. Aamma ilinniartut tassa sungiunniagassagaat, unaagami annerpaaq aamma ullaakkut malissinnaaneq taanna pingaartipparput aamma soorunami takkuttartut takkunneq ajortullu nakkutigeqqissaarpagut, ulluni makkunani februaari qaammataani nualluut atuuppoq soorunami tamatta aqqusaarparput, højskolertut nappaalasarlutillu peqqissarlutillu pipput, allatulli. Kisianni tassa sapinngisamik ulloq unnuarlu tamatigut sulisoqartuartuuvoq, vagtiusartut aamma vagtiusarput unnukkut arlaatigut pisoqassappat takkuteriaannaallutik unnukkut unnuakkulluunniit. Ilaatigut aamma ilinniartuutigut napparsimalerlutik peruluttarmata tassa peqqissaavik suleqatigilluinnarlugu nakorsiartussat aamma isumageqqissaartarpagut. Upperisarsioqatigiit assigiinngitsorpassuit arlaat massakkut ingerlaffiupput taavalu taassuma taakkua ingerlaarpianni maannakkumut Pahola takkunnerani. Tassa ullumikkut maaniippugut saaffigineqarnerput aallaavigalugu aperineqaratta Pahai upperisaat nassuialaarsinnaassanerput maani. Taamaattumik Pahaiaqatinni ilassarsiulaarlugu maanngarnikuuvugut ilinniartunut Pahai upperisaa ilisaritikkiartulaarlugu. Taava uani sammivarput Pahai upperisaanni aallarniisoq Pahola ilisaritillugu taassumalu soorunami imaattut tunngavii taavalu inuiassuarnut qanoq oqariartuuteqarnera ilisaritikkiartorlugu. Tassa ima paasillugu inuiassuarni nunarsuarmi Pahola saqqummiussaa pingaarnerpaat ilisaritikkaangatsigu saqqummiussat anginerpaartarisarpaat una ataasiussuseq. Tassa Paholap saqqummernermini tunngavia. Inuiassuit ataasiinnanngornissaat, inuiassuit upperisamik assigiinngitsunik aallaavillit tamarmik imminnut akuerinissaat. Taavalu pinngortitsisoq ataasiinnaq tassa Guuti ataasiinnaavoq. Tassa taannaannaavoq sammisatta uummataa tassa inuiassuarni ataasiussutsimik imminnut ilisareqatigiinnissaat. Pahai tunngavia taamaalillugu ilisaritilaarparput. Qanoq ippa, atuartut soqutiginninneramita qanoq ippa? Assorsuaq tusarnaarluarlutillu malinnaalluarput. Aamma una upperisartoq nutaajuvoq. Taamaattumik upperisatoqqanik ukununnga naleqqiullugu soqutiginaqqutaa uaniikkami, taakkua maleruaqqusaanik assigiinngitsunik imaat allaanerungaatsiartaramik. Taamaattumik ukua namminneq ritualitik tassa ileqqulersuutitik, taakkununnga sanillersuullugu apeqqutissaqartuartarput. Soorlu kuisittarpusi imaluunniit sorpassuit tamakkununnga tunngasut. Kristumiut iluanni ileqqulersuutaasimasut uagut qanoq atornerugut sukkut assigiinngissuseqarnersugut apersuut tamakkua apeqqutigajuttarpaat. Nuanneqaat, aamma eqqarsimaarfigivaat. Tassa takorloorparput soorunami illoqarfimmi aamma maani Sisimiuni ammanerulernissaa, aammalu Sisimiormiunik ornigarneqarnerulernissaa, soorunami aamma allarpassuit pikkorissartitsinerit, isumasioqatigiinnerit maani ingerlanneqartarnissaat eqqarsaatigalugu pilersaaruterpassuit maannamut ingerlanneqarput. Aasamut pilersaarutit eqqaassagutsigit, Sorlaap inuusuttut højskolernissaat neriuppugut manna toqqaqqissagaat. Taassuma kingunerisaanik utoqqaat sineriak tamakkerlugu isumasioqatigiissapput maani aamma højskolemi. Taassuma kingorna juulip naalerneraniit aamma Danmarkimiit utoqqaat maaniissapput, angalasut paasisassarsiorlutik angalasut maani najugaqaatigalutik. Soorunami aamma pikkorissarnerit assigiinngitsut maannakkut assersuutigalugu qaammat naalerpat Arctic Business Sisimiut suleqatigalugu ulloq ataaseq maani pikkorissartitsilaassapput. Taassuma saniatigut allat maannamut pilersaarutigineqartut taassagutsigit aasamut aningaasaateqarfinnut aningaasannanniarsinnaaneq pikkorissartinissat aamma pilersaarutigalugit ingerlappugut. Tassa Siunissami atuanngiffiup allanik assigiinngitsunik aaqqissuinerit ingerlanneqartarnissaat anguniarsaraarput aammalu taanna assersuutigalugu ukioq kingulleq atuakkiortut isumasioqatigiikkamik maaniimmata assorsuaq iluatassimapput, atuakkiortut maani isumasioqatigiimmata nerisarissaarnertik assorsuaq aammalu naak sanaartortoqaraluartut suli højskolemiinnertik assorujussuaq nuannarisimavaat. Tassa tamakkua assigiinngitsut nunatsinni pikialaarfiusut assigiinngitsut isumasioqatigiinnerit pikkorissarnerit ingerlanneqarsinnaaneri maani siunissami eqqarsaatit ilagilluinnarpaat. Paamiuninngaanneerpunga ukioq manna 21-liissuunga. Soormi taava højskolerusussimavit? Uanga nammineq piumasarinngilara kammalaatima qinnuteqaqqugaminga nammineq aamma qinnuteqarniarami. Kisianni qinnuteqanngitsoorama uanga akuerisaaruma. Aamma Paamiuni atuaqatikkukka tigusaannginnamik. Ataaseq tigusaagalaarpoq kisianni peqquteqavissummik unitsiinnerpaaq. Taava qanoq maani atuarnerit? Ajunngilaq. Tamarmik pigivai nuanniitsoq nuannersoq. Taava aamma ukiakkut soorlu ukiaq siorna aavarfiup nalaani aavartitsivugut, aavartitsivunga, pingasoriarlungaagunarpoq. Sisimiut Kangerluanut assigiinngitsut aavarfigivagut tuttunniarfigalugit. Maani højskolemi pingaartitarigatsigit kulturitsinni, inooriaatitsinni nerisassat aalisagasaassinnaapput, nunami uumasuusinnaapput, aqissit imaluunniit tuttut umimmaat tamakkua nerisarisorujussuugatsigit. Taamaattumik højskolip anersaarivaa nunatsinni nerisassat maani aamma nerisarisartakkagut piniassallutigit ilinniartut peqatigalugit. Qanoq ittarpat soorlu taamatut assigiimeeqatigiikkaangassi aavarlusi qanoq ittarpami taava? Nuannisartorujussuusarput assorujussuaq pinngortitami aamma inuup kialluunniit kalaaliunngikkaluartulluunniit taanna pinngortitamiinneq immerneqaatigisarpaa ajunngitsumik. Qamuuna tarnikkut pissarsingaarlutik utertarput pingaartumik soorlu tuttunik pisaqarsimagaangatta allanillu nammallutik angerlaraangamik nuannarisorujussuusarpaat angerlaassillutik. Ilai ukulertarput, ilai aqisserlutik assigiinngitsut.